Sin sibh, a h-uile duine, is mise Seònach Seanta. Fàilte dhan channel agam. Tha mi a' dol a chluich What the Car a-rithist an-diugh. Ah, tha episode eile ann cuideachd. Well. Inntinneach. Ah. Seall air a h-ainm. No, ainm, chan eil fhios agam. Oh, oh. A trì, a dhà, a h-aon, losg. Escape the storm. Trì, oh, oh. Tha e gu math gaothach. Oh, oh. Tha e gaothach. Oh, oh. Bhuail mi a' chraobh. Tha mi duilich. Oh, oh. Tha mi a' faicinn an dìreach ceart gu leòr. Tha crùn òir a' dannsa air mo cheann. Mil. Losg. Behold the monster car. Bidh seo spòrsail. Tha mi duilich, a charaid. Oh, no. Oh, no, dè tha thu a' dèanamh? Amadan! Halò. An e sin an deireadh? Oh, God, tha mi a' faicinn dà chàr. Chan eil e gu diofar ge-tà. Tharraing an stoirm. Oh, wow. Hello. Oh, wow. An level an seo, beagan eadar-dhealaichte. Losg. Move, car, get out the way. Oh, wow. Oh, wow. Bidh seo doirbh. Tha iad a' dràibheadh na taighean. Lord. Hello. Chan eil iad ro chunnartach. Tha mi duilich. Cha robh sin ro dhoirbh. Los. Gonna need a bigger car. Nì mi a' ghaingead. Thoir aire, a h-uile duine, mise tè. Ha ha. Oh, sguiribh dheth. Amadan. Ro fhurasta. Los. This is mediocre. Chan eil ach càr àbhaisteach agam. Oh. Amadan. Leòr, op, op. Amadan. Chan eil sin snog. Oh, well. Good enough. Oh, well. Bha sin beagan eagalach aig an deireadh. Uill. Uill, saoilidh mi gu bheil sin gu leòr airson a' bhidio seo. Ma chòrd a' bhidio ribh, putaibh am putan fo-sgrìobhaidh, agus ma tha ceistean airson mo Ghàidhlig agaibh, innsibh dhomh. Mòran taing airson coimhead, is mise Seònach Seunta, agus chì mi a-rithist sibh.